saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Buddho viya buddhānubhāvampi. Nubhāvaṃ. Bhavatu yāva saṃsānaṃ nisaṃsayaṃ sukho no bhagavā manussatā aṭṭhavidhānīti ārasampanno nisaṃsayaṃ sukho no bhagavā dānapāramīsampanno nisaṃsayaṃ sukho no bhagavā dānaupapāramīsampanno nisaṃsayaṃ sukho no bhagavā dānaparamatthapāramīsampanno nisaṃsayaṃ sampanno. Ānisaṃsayaṃ sukho no sampanno, nissaṃsayaṃ suguṇo bhagavā buddhapariccāgapāramī sampanno, nissaṃsayaṃ suguṇo bhagavā pariññāpā saṃsayaṃ, so kho no bhagavā savanapaññāsampanno. Saṃsayaṃ, so kho no bhagavā dīghapaññāsampanno. Saṃsayaṃ. Bhagavā nibbedhikapaññāsampanno. Nissaṃsayaṃ, so kho no bhagavā yāmakapāṭihāriyāsampanno. Nissaṃsayaṃ, so kho no bhagavā dvividhavijjāsampanno. Pubbenivāsānussativijjāsampanno. Dibbacakkhuvijjāsampanno. Āsavakkhayāvijjāsampanno. Nissaṃsayaṃ, so kho no bhagavā catuvisārasañāṇasampanno. Buddhativisādharañāṇasampanno. Āsavakkhayīvisāradāñāṇasampanno. Anantarayivisāradāñāṇasampanno. Dhammadesanāyavisāradāñāṇasampanno. Saṃsayaṃ. So kho no bhagavā catupaṭisambhidāñāṇasampanno. Pappetāgataṭṭhapaṭisambhidāñāṇasampanno. Pappetāgatadhammapaṭisambhidāñāṇasampanno. Pappetāgatanirodhipaṭisambhidāñāṇasampanno. Pappetāgatapaṭibhāṇapaṭisambhidāñāṇasampanno. Nissaṃsayaṃ, so kho no bhagavā pañcacakkhusampanno. vihāreyañāṇasampanno mahākaruṇāsamāpatti ñāṇasampanno anavaraññāṇasampanno sabbaññutañāṇasampanno nissaṃsayaṃ. So no bhagavā aṭṭhavīsa saṅkhāraṭṭhānasampanno santisambojjhaṅgaraṭṭhānasampanno dhammavicayasambojjhaṅgaraṭṭhānasampanno vīriyasamphosankhāraṭṭhānasampanno, pītisamphosankhāraṭṭhānasampanno, kārattanasamphosankhāraṭṭhānasampanno, passaddhisamphosankhāraṭṭhānasampanno, samādhisamphosankhāraṭṭhānasampanno, upekkhāsamphosankhā